entonces al final yo le dije, pero ¿cómo así? No hay una sola mujer que toque. Y entonces ella dice, ay, sí, no sé quién, y siempre como a surgir. Bueno, eso es muy bonito, ¿no? Pasemos a al cuarto de una vez para acelerar. Es un dúo, son unos amigos, es un carpintero, bueno, uno de los carpinteros del pueblo, que hay como tres, y un campesino que trabaja con el café. Esta es composición del tiplista, que toca como zurdo, pero con las cuerdas como si fueran como derecho. Y quiero que escuchen un pedacito de la letra. Sí, es una locura. Nosotros campesinos estamos muy asustados con el hecho del café, pues estamos muy llevados. Nosotros campesinos estamos muy asustados con el hecho del café, pues estamos muy llevados. Recoge uno las pepitas y se va a venderlas. Listo. Cambiemos de diapositiva, por favor. Parte de la estrategia de difusión de contenidos pues es aprovechar la fotografía, y esto lo hacemos a través de redes por ahora, pero pues sería súper lindo hacer una exposición allá, por ejemplo. Pasemos, estos son los hermanos Mota. Otra de las formas pues es aprovechar la emisora de interés público del municipio. Ya hemos estado dando sesiones con ellos, pero pues la idea es ahora ir a socializar el disco y seguir socializando a través de la emisora, que tiene muy buena acogida ya y muy buen alcance. Pasamos. El podcast, este es otro material súper interesante para nosotros, porque nosotros somos músicos y compositores. Entonces esto nos da la oportunidad de recrear el archivo sonoro, de componer y hacer narrativas sonoras. Escuchemos un poquito. La primera voz que escuchan es Vladimir, que es otra persona. Están escuchando el Diario Sonoro Latinoamericano. Así suena en Argentina, Bueno, yo soy Montarrones. Mi nombre es Fabián Castillo. Mi nombre es Orlando Montarrones, nací aquí en Argentina. Nací y criado en este lugar. Café con mora, en el tiempo era granadilla, se trabajó duro con la granadilla. Me dedico a trabajar. Entonces sí, esto ya nos da la oportunidad a nosotros de organizar y jugar con el material sonoro que tenemos. Hasta ahora todo esto que les he mostrado tiene, pues como que la idea es estar socializando con las personas que participaron del proyecto para ver si están de acuerdo. Nosotros también podemos estar en desacuerdo con algunas cosas, entonces hay que hablarlas. Bueno, y quería contarles sobre este trabajo, que es destacar las prácticas musicales de los campesinos de la Argentina Huila a través de una estrategia de producción de contenidos transmedia. Quisiera concluir diciendo también que la producción musical y la recreación del archivo sonoro nos permiten a nosotros como investigadores darle continuidad a la interacción con la comunidad que participó en nuestra investigación, y además nos permite ser partícipes de la constante dinámica de estas músicas. Estas músicas siempre están cambiando, y nos permite ser partícipes de una manera también respetuosa y, bueno, partícipes es participativa, ¿no? Eso es lo que quería decir, y también es enfatizar en el tema del archivo, que es cómo trabajamos el archivo sonoro que como investigadores vamos acumulando, que vale la pena difundirlo, cómo lo vamos a difundir, para quién lo vamos a difundir, por qué es importante difundirlo, y cómo se relacionan los jóvenes. Esto tiene que ver, es cómo se relacionan los jóvenes de las comunidades que participan con las prácticas artísticas de sus locales, y cómo a través de contenidos transmedia y multimedia y esto podemos hacer que ellos vuelvan a mirar estas prácticas de su propio pueblo, que es en gran parte uno de los logros de este trabajo. Y eso es todo.